Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еикәшара». Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы: декабр 14 Лаҭатәи атрагедиаан иҭахаз ргәаларшәара иамшуп. Ашьаухатә ус хацыркуп Драндатәи абахҭаҿы иҟалаз ахынҭаҩынҭарақәа ирыдҳәаланы. Ҳаҳҭнықалақь аҿы иҳаҩсуа ашықәс иалагӡаны еиҭакрақәас иалыршоу ҳдырраҭара анҵамҭа ҷыда. Иахьа декабр 14 Лаҭа иҭахаз ргәаларшәара иамшуп. 23 шықәса раԥхьа абри амш аҽны уаҩы ихаҿы изаамго ахҭыс ҟалеит Лаҭа ақыҭан. Қырҭтәыла архәҭақәа ажәҩан иаларблит Тҟәарчалынтә Гәдоуҭаҟа авертолиот иианагоз ахҵәацәа. Иҿахҵәеит рыԥсҭазаара 87-ҩык аҭынч уааԥсыра. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы 35-ҩык ахәыҷқәа, ахшара зцәа иалаз ааҩык аҳәса. Ари ахҭыс аԥсуа жәлар ргәаларшәараҿы ӷьашьа змам хәраны иаанхоит. Ари алахьеиқәҵаратә мшаҽны иҭахаз рыуацәеи рҭынхацәеи, ауаажәлара ахаҭарнакцәеи, аибашьра аветеранцәеи, астудентцәеи, ашкол хәыҷқәеи ирҭааит Тҟәарчал игылоу абаҟа, авертолиот ахькаҳаз Гәылрыԥшь араион Лаҭа ақыҭа, иара убас иҭахаз рыԥсыбаҩ анышә иахьамадоу Гәдоуҭатәи апарк. 23 шықәса раԥхьа даараӡа агәаҟра ҟалеит Лаҭа. Ара абыржәы ҳахьгылоу ишьҭыԥрааит авертолиот. Ари амш ҳара ҳазегьы ҳхашҭӡом. Ҳара ари ҳзеиҭарҳәоит ҳанацәа, ҳабацәа, ҳабдуцәа, ҳандуцәа, ҳара уи ҳахаанӡам. Аха излаҳалшо ала иаҳхаҳаршҭӡом. Лаҭатәи атрагедиа изызҳауа аҿар ргәалашәараҿы аанхара иарҵабыргуеит абиԥарақәа реимадара. 1992 шықәса адекабр 14 рзы авертолиот ахьышьҭыԥрааз аҭыԥ аҿы игылоу абаҟаҿы ашәҭқәа шьҭарҵарц, иҭахаз ргәаладыршәарц инеит хыԥхьаӡара рацәала ауаа, Аԥсны аиҳабыра рхаҭарнакцәа, араион ахадара, ауаажәларра. Есышықәса еиԥш сынтәагьы ирацәаҩын ашкол хәыҷқәа. Лаҭатәи атрагедиа иазкыз алахьеиқәҵаратә митинг аҿы иқәгылеит Аԥсны атәылахьчара аминистр актәи ихаҭыԥуаҩ Беслан Ҵәыџь, Тҟәарчал араион ахада Аида Чачхалиаԥҳа. Шьаҿа-шьаҿала ԥхьаҟа инеиуеит ҳаԥсадгьыл Аԥсны. Аха изеицәааӡарызеи, ижәбоит, ҳакәша-мыкәша имҩаԥысуа рыҽныркылом 21-тәи ашәышықәсазгьы атеррористцәа. Урҭ рнапаҟынтә иҭахоит акгьы зхараӡам ауаа. Иахьагьы ажәҩан иаларблуеит ахәыҷқәа. Иҟалааит убас еиԥш, ари еиԥш арыцхә еиқәаҵәақәа ҳҭоурых аҿы уаҳа ахаан иҟамло. Декабр 14 аҽны ари аҭыԥ аҿынтә ишьҭыԥрааит Гәдоуҭаҟа ахҵәацәа згоз ҩ-вертолиотк. Руак иҭаз 87-ҩык рзы уи аҵыхәтәантәи имҩахеит. Имицыз асабицәа, ахәыҷқәа, аҳәса ирлахьынҵамызт еибгала адгьыл аҿы атәара. Аҳауа иалаблит ақырҭуа ӡы ихсыз авертолиот иҭаз ауаа. Иахьа иаҳзыҟалаз агәаҟра, 23 шықәса раԥхьа, абри ала аӷа иаҳирбеит аԥсуа жәлар, аԥсшәа закәу зегьы ақәхразы дшааз. Аха Анцәа ду дыҟоуп, ҳажәлар еидгылан, ҳшьа ҳауит, аиааира ҳгеит. Иааит аҭынчра аамҭа. Аԥсуа шьа злоу, саԥсыуоуп ҳәа зхы зыԥхьаӡо дарбанызаалак адунеихаан ихашҭраны дыҟаӡам ақырҭцәа иаадырԥшыз агыгшәыгра иахҟьаз Лаҭатәи атрагедиа. Амра Амҷыԥҳа, Саида Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Кәыдрытәи аиҩхаа 1992 шықәса Тҟәарчалынтәи аҭынч уааԥсыра зҭатәаз авертолиот каҳаит абри ашьхаҿы. Иахьагьы араҟа ишьҭоуп уи аԥҽахақәа. Алхас Коӷониа 1994 шықәсазы Лаҭа ақыҭа анҭадырцәы ашьҭахь авертолиот ахькаҳаз ихалаз ҳаибашьцәа дыруаӡәкуп. Араҟа иибаз аиҭаҳәара ицәыуадаҩуп. Ара нас агәыԥқәа рацәаны иаауан, Гәылрыԥшьаа арахь амҩа хадарала иаауан, ашьхантәи Гәдоуҭа аахыҵуан, ҳаиқәшәара абра Лаҭа иҟалеит, Лаҭа дҳарцәит, 10 минуҭк рнаҩс Кәтол аҷкәынцәа агәыԥ еицыз еицҿакны аҭыԥ, ҳа ҳвертолиот, ҳхәыҷқәа, ҳа ҳаҳәшьцәа, ҳа ҳашьцәа ахьҭахаз аҭыԥ аҿы ҳамцар ҟалом ҳҳәан, абра аԥхьа иааиз агәыԥ аҿы сыҟан. Ҳара аҭыԥ аҿы ҳанааи, абра рымаҭәа хәыҷқәа, ахәыҷқәа рымаҭәақәа рацәаны иҳаҟәшәеит. Ауаҩыԥсы ибаҩқәа иҳаҟәшәазгьы маҷӡам. Авертолиот иҭаблыз зегьы ргәалашәара амш аҳаҭыр азы игылоу абаҟа амҵан ихырхәеит Гәылрыԥшь араион анапхгара, Аԥсны атәылахьчара аминистрра ахаҭарнакцәа, Жәлар реизара адепутатцәа, ауаажәларратә политикатә еиҿкаарақәа, аҿар, аҵаҩцәа. Урҭ зегьы минуҭктәи аҿымҭрала иргәаладыршәеит Лаҭа иҭахаз. Агәыӡератәи анцәаиҳәарҭа ахылаԥшҩы Абдал Маҭ иҭахаз рыԥсы аҭынчраз амаҵзура мҩаԥигеит. Иахьатәи амш гәалашәара дуӡӡаны, рыцҳара дуӡӡаны, Аԥсны жәлар зегьы рзыҳәаны инхоит, избанзар, ари аҩыза арыцҳара ҳажәлар зықәшәаз имаҷзар ҟалап. Ари аҩыза арыцҳара угәы иҭымҵәо инхо рыцҳароуп, хашҭрагьы аиур ҟалаӡом. Абра есышықәса нас хәыҷума, дума, ирацәаҩны ажәлар аауеит, агәалашәара ҟарҵоит, иухашҭуагь усӡам иара. Ари аҩыза ахашҭра ҟамлароуп. Ҳара ара ҳҩызцәа, ҳаиқәлацәа ҳазегьы ҳаицны ҳааит. Ҳхаҳмыршҭыроуп ари аҩыза иҟалаз ахҭыс. Зегьы ари ргәаҵаҿы иаанхоит. Авертолиот ахькаҳаз аҭыԥ азааигәара иргылоу анцәаиҳәарҭаҿ ацәашьқәа дыркуан иааиуаз зегьы. Уи ала, харада иҭархаз аҭынч уааԥсыра еиҭаргәаладыршәон. Альбина Жьеԥҳа, Беслан Џьанџьал, Аԥсуа телехәаԥшра. Ӡабулиа Амҷба есышықәса декабр 14 рзы даауеит Гәдоуҭаҟа. Ара анышә иамадоуп ҩыџьа лашьеи хәыҷқәеи лҭацеи. Урҭ рыӡбахә анылҳәо, лылаӷырӡқәа лзынкылом, лхаҿы илзаагом урҭ рҭахашьа. Декабр 10 рзын ҳалыргеит Аҟәа. Абри аиҭныԥсахлақәа раан. Убысҟан сара абри сҭаца исывагылоу лаҳәшьа цәгьала сыҟан, убра сшьҭан. Ари ух, ирҳәеит, абас, абас, Тҟәарчалнтә иаауаз авертолиот каҳаит ҳәа. Урҭ иҭақәаз зегь ҳа ҳтәқәа рами, аха са стәқәаҵәҟьа шҭаз сыздырӡомызт. Абри аибашьра еилганы Тҟәарчал снеиаанӡа аҷкәын иаб иҟны дыҟаз џьысшьо, исыздырӡомызт. Аибашьра анеилга Тҟәарчал саннеи, уара, Ваниа, Беслан дабаҟоу сҳәан, иани иаҳәшьеи дрыцуп иҳәеит. Сыздырӡомызт. Абас ауп са сҭагылазаашьа шыҟоу. Аибашьра анцоз, иаҳа аидыслара ӷәӷәақәа ахьцоз Аԥсны мрагыларатәи ахәҭаҿынтә ахәыҷқәеи аҳәсеи ахәцәеи ааргон Гәдоуҭа ақалақь ахь. Ииа Барзаниа 26 шықәса ракәын илхыҵуаз, аха лхәыҷқәа аҩны иааныжьны ахәышәтәырҭаҿы аус луан амедеҳәшьеиҳабыс. Лара авертолиот анкаҳаз амш иахьеиԥш илгәалашәоит, аха уи атәалацәажәара даара ихьанҭоуп, лҳәоит Ииа. Ҳахьнеиз убра иаҳбаз, зыԥсы ҭаз ҳаӡәгьы даамызт. Иҳалшоз ала, шьоукы абольницарахь ҳаихеит, аморг ахь рҳәеит шьоукы, ара илҳәоит Майя Александровна, аус зуаз зегьы, уара, сара, бара ҟамҵаӡакәа, ҳазегь досу илшоз, аӡәи-аӡәи ҳаицхырааны, изылшаз дҟалеит, изылымшаз ҟамлеит. Абас еидкыланы рызегьы аскорыйқәа ирықәҵаны, ашьаршьафқәа ирылаҳәан, уа инхаз ыҟоуп, ԥыҭҩык аморг ахь ҳааит. Аӡәаӡәала иудыруа, иуҳәо ҳәа, узхәаԥшуа ҳәа, уи иахьа аиаша цәгьаны ари аҳәара цәгьоуп. Иахьа шьыжьы инаркны Гәдоуҭа ақалақь иалыҩуан алахьеиқәратә мелодиақәа. Ауааԥсыра даара ирацәан 23 шықәса раԥхьа Лаҭа авертолиот иҭаблыз рызқәа аҭыԥ ахьыҟоу Гәдоуҭатәи апарк аҟны. Урҭ ргәалашәара аҿаԥхьа ихырхәарц арахь иааит иҭахаз рҭаацәа, Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба, Жәлар Реизареи аиҳабыреи рнапхгара, ареспублика араионқәа рхаҭарнакцәа. Хыԥхьаӡара рацәала ашәҭшьыҵәрақәа шьҭалон абаҟа амҵан, иххаӡа иакын ацәашьқәа. Амлакреи ахьҭакреи зхәыҷқәа цәызыхьчарц зҭахыз аҳәсеи абыргцәеи рҭархара наунагӡа ихьаа ӷәӷәаны иаанхоит абиԥарақәа ргәалашәараҟны. Амитинг аҿы иқәгылаз ирҳәеит аибашьра шеибашьроу, аха ас еиԥш арыцҳара зхызгахьоу шмаҷу. Иҟоуп ҭаацәарак аҟнытә ҩыџьа-хҩы иреиҳаны иахьҭахаз. Абри раԥхьаӡа ианыҟала агәаҟра, Лаҭа ақыҭан иҟаз аамҭа хәыҷык бааԥсын. Ҳабаҟаз ҳара, Очамчыра араион ара ирҭыжьны ҳазцодаз? Еиҳарак Очамчыра араион аароуп иҭахаз. Абра анра уны, абарҭ ҳахшара амаҭацәа абра Гәдоуҭа араион аҳәса, ахацәа, ахәыҷқәа, апарламент аиҳабыра иҟаз зегьы лаӷырӡыла икәабаны анышә иарҭеит. Убри азынгьы иҭабуп ҳәа шәаҳҳәоит, анацәа, абацәа. Ари ахҭыс аҿы зегь реиҳа угәы узырхьуа акәны иҟоуп хара змамыз амалықьцәа ахьҭадырхаз, изыхҟьазеи аҳәсеи ахәыҷқәеи абыргцәеи? Урҭ рыдгьыл аҿы иахьынхоз аума? Ари амш аҽны даҽа аамҭанык еиԥшымкәа иҵархоит иҭахаз ргәалашәара иацу ахьаа. Иҭахаз рҭаацәа рымацара ракәӡам ари агәырҩа зтәу, иара Аԥсны иқәынхо ажәлар зегьы рзы имӷьаӡо хәроуп. Сима Аргәын, Асҭамыр Гәажәба, Аԥсуа телехәаԥшра, Гәдоуҭа. Егьырҭ ажәабжьқәа. Дранҭатәи абахҭаҿы иҟалаз ахынҭаҩынҭарақәа рзы ашьауӷатә ус хацыркуп. Декабр 12 ашьыжь 9 сааҭк рзеиԥш гәыԥҩык акыраамҭа аҭакра зықәҵоу абаандаҩцәа аҿагылеит абахҭаҿы аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра зымҩаԥгара иақәыркыз аоперативтә уснагӡатәқәа. Азинхьчаратә усбарҭа аусзуҩцәа Дранҭатәи абахҭаҿы иҭакыз абаандаҩцәа ирымырхит ирыдырбалаз зин ыҟам амаҭәарқәа. Уи згәамԥхаз абаандаҩцәа иԥхасҭартәит абахҭа амаҭәахә. Ари ахҭыс азы Гәылрыԥшь араион апрокуратура аусҭҵаара хацнаркит Аԥсны аҳәынҭқарра ашьауӷатә кодекс 206-тәи астатиа актәи аҩбатәи ахәҭақәа инарықәыршәаны. Ашьауӷатә кодекс астатиа излаҳәо ала, ахынҭаҩынҭарақәа аԥшьызгаз 5 шықәса инаркны 10 шықәса аҭакра рықәшәоит. Амчратә усбарҭақәа Дранҭатәи абахҭа аҩныҵҟа имҩаԥыргаз ауснагӡатәқәа ирыбзоураны азакәан инақәыршәаны апариадок шьақәыргылоуп. Ҳаамҭазы ацәгьоурақәа зыхҟьаз реилкааразы аусҭҵаарақәа мҩаԥыргоит. Гәылрыԥшь араион апрокуратура аусҭҵаара иацнаҵоит ҩ-шьауӷатә уск рыла, абаандаҩы Бачуки Лотариа ибналареи иара убас Дранҭатәи абахҭа анапхгареи рганахьала. Дранҭатәи абахҭаҿы абаандаҩцәа рзы иаԥҵоу аԥҟарақәа рықәныҟәара азырхынҳәра азы адҵа ҟазҵаз сара соуп, иҳәеит атәыла ахада Рауль Ҳаџьымба иахьа аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр аусутә еилацәажәараҿы. Рауль Ҳаџьымба убасгьы иазгәеиҭеит абахҭа ҿыц ахьдыргылаша аҭыԥ алхны уи аҟаҵаразы аԥара шыԥшаахо. Аҳәынҭқарра ахада амилициа аусзуҩцәа иҭабуп ҳәа реиҳәеит рмаҵуратә уалԥшьақәа ишахәҭоу иахьынарыгӡо азы. Ажәабжь иациҵоит Даур Инаԥшьба. Арҭ амшқәа рзы ареспубликаҿы хҭыс хаданы излацәажәо, Драндатәи абахҭа аҟнытә ибналаз ирхынҳәреи, уи ашьҭахь амилициа аусуцәа зус ӡбаны ахара здырԥхьаӡало ахьҭаку азакәантә ԥҟарақәа рышьақәыргылара ианалага абаандаҩцәа рхымҩаԥгашьеи роуп. Убри азы машәырны иҟамлаӡеит атәыла ахада аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аусутә еилацәажәара ихы ахьалаирхәыз. Аминистрра аштаб аиҳабы Валентин Ҭраԥшь иааркьаҿны иҳәеит, мчыбжьык аҩныҵҟа ареспубликаҿы акриминалтә ҭагылазаашьа зеиԥшраз. Ашәҟәы ианҵаз ацәгьоурақәа 18 рахьтә 17 аартын. Уахь иаҵанакуеит абахҭа аҟнытә ибналаз иԥшаарагьы. Аҳәынҭавтоинспекциа аусуцәа аныҟәара аԥҟарақәа еилазгаз амашьына рныҟәцаҩцәа 293-ҩык ашәҟәы иҭаргалеит. 25-ҩык аԥсҟы ркын арыжәтәыжәны. Аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр Леонид Ӡаԥшьба инарҭбаан далацәажәеит хымш рыҩныҵҟа Драндатәи абахҭаҿы аҭыԥ змаз ахҭысқәеи урҭ зыхҟьази иахьа уа иҟоу аҭагылазаашьеи. Аминистр иҳәеит, агәаҭарақәа ирыбзоураны абахҭаҿы ишаарԥшыз аԥсшьарҭа уадақәа ааба, аҳәызбақәа уҳәа иҭаку зныҟәгара азин рымам егьырҭ амыругақәа, ателевизорқәеи ателефонқәеи уахь иналаҵаны. Леонид Ӡаԥшьба иазгәеиҭеит, абахҭаҿы аҭагылазаашьа шҭышәынтәалаз, шьҭарнахыс абаандаҩы дызбарц зҭаху уи азин шиоуа аминистр иҟнытә. Драндатәи абахҭа ҷыдала ахылаԥшра инапы ианҵоуп аминистр ихаҭыԥуаҩ. Аԥсны Ахада иқәгылараҿы иҳәеит абахҭаҿы азин порядок ашьақәыргыларазы хаҭала адҵа шыҟаиҵаз. Амилициа аусуцәа иҭабуп ҳәа реиҳәеит рџьабаазы. Зегь раԥхьаӡа инаргылан, ҭабуп ҳәа шәасҳәоит. Избан акәзар, иахьатәи ҳҭагылазаашьа мариаӡам. Аиаша азыҳәан, ҳаԥхьаҟа ишьҭоу аусқәа рацәаӡоуп, аха есыҽны аус ҳамур, иҵегьы иаҳзеицәахар алшоит аҭагылазаашьа уаҵәы-уаҵәашьҭахь. Убри азыҳәан есыҽнытәи аус иахьа ианыҟоумҵа, уаҵәахьы ианахуга, ака-ака еиқәыло, иаҳзымыӡбо иҟалар алшоит. Убри азыҳәан иахьа шәнапы злаку азҵаарақәа шәарҭ шәызҿу, агәра шәсыргоит. Ҳтәы аҳәынҭқарра азакәан ишаԥнаҵаз еиԥш ҳақәныҟәан, уаҩҵас аҳәынҭқарра ҳаргылартә еиԥш аҭагылазаашьа аԥаҳҵароуп. Уаҳа даҽакала ԥсыхәа ҳамаӡам. Рауль Ҳаџьымба иазгәеиҭеит, абахҭа ҿыц аргылареи амилициа аусуцәа руалафахәы ашьҭыхреи хықәкыс ишрымоу. Издыруеит, ауалафахәы маҷуп, аха ҳазҿу ҳусқәа зегьы ҵакыс ирымоу акоуп. Убарҭ ауалафахәқәагьы рышьҭыхра. Ауалафахәгьы уаҩҵас ауаҩы ианиоу, иаргьы ихы уаҩҵас иақәиршәартә еиԥш, дацныҟәартә еиԥш. Иагьа ҳаургьы, зегь роуп, ани аџьыба ус ҳазхәыцуа ҳҿынаҳхар, акымзарак ҳзыҟаҵаӡом. Атәыла ахада убасгьы иазгәеиҭеит абаандаҩцәа ахьҭаку асанитартә ҭагылазаашьа ишазхәыцтәу. Дара ацәгьоура ҟарҵеит, аха ҳауаажәлар роуп, убри азҵаарагьы ӡбатәуп, иҳәеит Рауль Ҳаџьымба. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Ҭемыр Гәыгәхиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрраҿы имҩаԥысыз аусутә еилацәажәара аҟнытә инеиҵыху анҵамҭа шәахәаԥш уаха апрограмма «Амшеикәшара» иацу аҟны. Усутә визитла Аԥсныҟа дааит Урыстәыла ашәарҭадаратә хеилак амаӡаныҟәгаҩ ихаҭыԥуаҩ Рашид Нургалиев. Иахьа уи дидикылеит Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр Леонид Ӡаԥшьба. Аиԥылараҿы ирылацәажәон Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра финанслеи аматериал-техникатә маҭәахәқәеи рыла реиқәыршәара, иара убас иахьатәи аамҭа аҭахрақәа ирықәшәо абаандаҩцәа ахьҭаку ахыбра аргылара ирыдҳәалоу азҵаатәқәа. Аиԥылара иалахәын Аԥсны ашәарҭадаратә хеилак амаӡаныҟәгаҩ Муҳаммад Кьылбеи, Аԥсны иҟоу Урыстәыла ацҳаражәҳәаҩ Семион Григорьеви. Абри атәы аанацҳауеит Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра апресс-маҵзура. Иахьа Аԥсны Жәлар Реизараҿы иаԥҵан Драндатәи абахҭаҿы иҟоу аҭагылазаашьа аҭҵааразы апарламенттә комиссиа. Уи инапхгара азиуеит адепутат Валери Агрба. Акомиссиа алахәылацәа иахьа иаҭааит абахҭа, ирбеит абаандаҩцәа рҭагылазаашьа. Адепутатцәа рыхәаԥшит урҭ ахьҭаку акамерақәа, рыфатә ахьыҟарҵо амаҭәа ӡәӡәарҭа уҳәа егьырҭ аҭыԥқәа. Абаандаҩцәеи акомиссиа алахәылацәеи реицәажәараан урҭ иқәдыргылеит амедицинатә маҵзура иадҳәалоу азҵаарақәа. Апарламенттә гәыԥ алахәылацәа ргәы иҭоуп аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра анапхгара рԥылара. Хара имгакәа Жәлар Реизарахь инагахоит адепутаттә комиссиа аусура аихшьаалақәа. Ҳа ҳҭнықалақь аҿы иҳаҩсуа ашықәс иалагӡаны еиҭакрас иҟаз иазкуп анаҩстәи анҵамҭа. Традициала ашықәс аихшьаалақәа аныҟарҵо аамҭоуп декабр. Ҳазҭоу ашықәс иалагӡаны ақалақь ахаҿра аҽаԥсахит, аинфраструктура еиӷьхеит уҳәар ауеит. Ари аамҭа иалагӡаны иҟаҵази изхьымӡази ртәы дазааҭгылеит Аҟәа ақалақь ахада Адгәыр Ҳаразиа. Амҩақәа, аӡқәа даара ихадоуп алашара, абарҭ азҵаарақәа ԥшьызҵааракны исшоит, ақалақь апроблемақәа. Нас амашьынақәа иныҟәо роума, ауаа иныҟәо роума, ажрақәа ирҭамҳауа иныҟәалароуп, еилкаауп. Ауаҩы аҩны дахьтәоу аӡы изааиуазароуп, алашара имазароуп. Абарҭ зегь реиҳа ихадоу зҵаарақәоуп. Абарҭ актәи амш инаркны сара аус зуеижьҭеи, уи са сааиаанӡагьы еилкаауп, ара аус зуаз уи иаҿын аҟаҵара, аха ҳаргьы, нас, иҳалшаз маҷӡам, ишыжәбо еиԥш. Ақалақьқәа зегь рҟны еиԥш Аҟәагьы апроблемақәа рацәоуп, аха урҭ маҷ-маҷ раԥыхра нап адыркит. Еиҳарак ауааԥсыра зыргәамҵуа, изхашшаауа акәны иҟоуп рынхашьа-рыбзазашьа змырманшәало, ԥырхага рызҭо асоциалтә проблемақәа. Аҳҭнықалақь ахада агәра ҳиргеит урҭ зегь рыҳасабра ишаҿу етап-етапла. Адунеи зегьтәи аекономикатә кризис ҳара ҳтәылагьы изацәымцеит. Уи зегьы, хымԥада, ақалақь абиуџьет ианымԥшыр ауӡомызт ҳәа азгәеиҭеит Ҳаразиа, аха убас шакәугьы ирылшеит аулафахәқәа 100%-к рҿынӡа рышьҭыхра. Са сшахәаԥшуа ала, зегь реиҳа ақалақь иқәынхо ауаа рзын, аусуцәа рзын зегь реиҳа ихадоу усуп, еилкаауп, ауалафахәы. Убри ҳара иҳалшеит ари ашықәс ианар инаркны, иахьа уажәраанӡа еиԥҟьарада аулафахәы иацҵаны, 100%-к иазырҳаны, зегьы ираҳҭеит, рыҭара ҳаҿуп, еиԥҟьарагь ҳауӡом. Сынтәа аҳҭнықалақь амҩа хадаҿы ашьаҟа ауаа рымҩахазҭа рҿыцын. Уи ауааԥсыра рныҟәара ахьарманшәало адагьы ақалақь ахаҿра арԥшӡоит хымԥада. Леон имҩа инаркны Воронов имҩа аҟынӡа ахаҳә ҿыц ықәҵан аҳҭнықалақь ахадара рымчала. Насгьы иазгәаҭатәуп ари ашықәс иалагӡаны ҩ-километрак иреиҳаны аӡымҩангагақәа шышьҭаҵаз. Аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы ақалақь ауааԥсыра акырынтә ирнырхьеит аӡы аҟамзаара. Иаалырҟьан аӡы аанкылара хымԥада анхацәа ргәамҵуан, аха урҭ ауадаҩрақәа зегь зыхҟьоз ируакын аҩбатәи аӡеихшарҭатә станциахь аӡы назышьҭуаз аӡымҩангага хада ахьажәыз. Уи иҭысны иҭыҵны ицоз аӡабжагьы знеиуамызт арезервуарқәа рҿынӡа. Аӡымҩангага аиҭашьақәыргылара залыршахом ҳәа азыԥхьаӡаны иӡбан уи азы амҩа ҿыц алхра. Аӡыканал аусзуҩцәеи ақалақь ахадареи рымчқәа еилаҵаны апроблема ахәҭакахьала аӡбара рылшеит. Иара абри амҩа ахьыҟаҳҵо, иҟаҳҵаанӡа аԥхьа иара атрубақәа зегьы уи баша аремонт ҳасабла акәӡам, иара иҳаԥсахуеит, иҿыцу иқәҳҵоит. Ари ашықәс иалагӡаны 2 километрак иреиҳаны атрубақәа ҳаԥсаххьеит. Иара ус, иара аӡааирҭа Гәымсҭа, аҩбатәи анасос станциа, уа 520 метра атруба, 500 миллиметр иҟоу атруба зынӡа иҿыцны иҳаԥсахит, уа иацәыӡуаз аӡы рацәаӡан. Уи анаҩс амҩақәагьы ахьырҿыцыз даараӡа ирацәоуп, еиҳарак апроблема ду ахьыҟаз аџьармыкьа хада акәша-мыкәша акаҭра нықәырҵеит. Аусурақәа мҩаԥган Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба аџьармыкьа агәаҭараан иҟаиҵаз адҵа инақәыршәаны. Уа акаҭран ақәҵара иалагаанӡа иԥсахын аӡымҩангагақәа зегьы, анаҩс ажрақәа ҭыӡәӡәааны ахаҳә рҭаԥсаны ишьыхын. Ари апроект иахҭынҵоуп 20 миллион мааҭ. Ақалақь Ахадара иаднакылаз ақәҵарала уажәшьҭарнахыс аџьармыкьа акәша-мыкәша амашьына аргыларазы аԥара шәатәуп. Адгәыр Ҳаразиа иажәақәа рыла уи раԥхьаӡа иргыланы ашәарҭадара иадҳәалоуп. Ихьчам амашьына аҟнытә ацәыӡқәа еиҳа лассы иҟалоит. Насгьы ас еиԥш аус нагӡатәқәа иалдыршоит амашьынақәа иахьақәнаго аҭыԥқәа рзалыԥшааны рыргылара. Ҳазҿу аамҭа иалагӡаны иԥсахын афымца цәаҳәақәагьы, макьанагьы амҩадуқәа зегьы рҿы алашара рзыҟамҵазаргьы, уи аганахьала аҭагылазаашьа акыр еиӷьхеит, ирлашан амҩа хадақәа жәпакы, иара убас амшын аԥшаҳәа. Аӡбара алыршахеит иара убасгьы ауааԥсыра зыргәамҵуаз даҽа проблемак, уажәшьҭарнахыс агәамсам ақәгареи уи ахькарыԥсо акәша-мыкәша рыцқьареи зду усбарҭак ауп. Аҳҭнықалақь ахада иажәақәа рыла, аҩнеихагылақәа рҿы агәамҭаԥсарҭақәа раркра иаҿуп афҩы ҷыдеи аҳәынаԥқәеи еизнамгарц азы, уи адгылара арҭоит анхацәагьы. Иазгәаҭатәуп убасгьы ақалақь аҿы 20 шықәса иреиҳаны аӡы ахьҭашьуаз ацҳа аҵаҟа амҩа шеиҭашьақәыргылаз. Аҭыԥантәи аусҭгылаҩцәа иаԥшьыргаз ари аус адгылара арҭеит ақалақь ахадареи акоммуналтә усбарҭақәеи. Есыҽны уаҩы илаԥш аҿы имааиуа, ахыхра злоу, ауааԥсыра ирыхәаша аусқәа ирҿуп, иҳәеит Ҳаразиа. Ажәакала, сынтәатәи ашықәс азы иҟаҵоу маҷым, аха иҟаҵатәу иҵегьы еиҳауп. Нас иумбо рацәоуп, есыҽны ашколқәа роума, абольницақәа роума, ахәыҷбаҳчақәа роума, маҷ-маҷк акәзаргьы, алифтқәа аҩнқәа рҿы, аподвалқәа, абарҭ зегьы, иара ашьитқәа зегьы, нас, раамҭа цахьеит, алашара, щитовой ҳәа изышьҭоу, абарҭ зегьы есыҽны рыԥсахра ҳаҿуп. Уажәааигәа поликлиника хыб ҳаԥсахит. Аҳабла ҿыц анхацәа зыргәырӷьаша акәны иҟалоит аҭыԥантәи апарк аҿы арԥшӡаратә усурақәа рымҩаԥгара. Уаҟа иргылахоит анхацәа ргәалаҟазаара шьҭызхуа аԥсаҵла ҩычаны. Аҟәа анхацәа рзы аҳҭнықалақь ахадара еиҿыркаауеит иара убас ахақәиҭра ашҭаҿы артистцәеи ашәаҳәацәеи излахәхо аконцерт. Ақалақь ахада ишиҳәаз ала, сынтәа ахаҳарала ахархәара рыман афинансқәа, аекономикатәи, агеографиатәи, аԥсабаратәи ресурсқәа. Уи иалнаршеит амуниципалтә рҿиара аизырҳара. Сима Аргәын, Алексеи Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Москва Урыстәыла ҳаамҭазтәи аҭоурых ацентртә музеи аҿы иаатит аԥсуа сахьаҭыхыҩцәа рцәыргақәҵа. Уи аҭааҩцәа ирбарц рылшоит аԥсуа милаҭтә сахьаҭыхратә галереиа афонд аҿы иҟоу аԥҵамҭақәа. Еицырдыруа асахьаҭыхыҩцәа Аџьынџьал, Бубнова, Брендель, Семенцова, Амԥар русумҭақәа. Аекспозициа еиднакылеит 48 рҿынӡа еиуеиԥшым аԥҵамҭақәа. Ацәыргақәҵа аартраҿы дықәгылеит Аԥсны акультуреи аҭоурых-культуратә ҭынхеи рыхьчара аминистр Эльвира Арсалиа. Ацәыргақәҵаҿы иҟоу аусумҭақәа ирныԥшуеит Аԥсны акультуреи аҭоурыхи, иара убас ҳаамҭазы атәыла абзазашьеи. Ацәыргақәҵа аҭааҩцәа уи агәахәара рнаҭап ҳәа ҳгәы иаанагоит, лҳәеит Эльвира Арсалиа. Ари аусмҩаԥгатә ихнаркәшоит Аԥсни Урыстәылеи 2015 шықәса рзы ркультуратә сезон. Ацәыргақәҵа аус ауеит декабр 19-нӡа. Я должен сказать, что эта живопись великолепна. Вот тут говорят, там, напоминает французский импрессионизм, а я скажу крепче: французы отдыхают. Вот во французском экспрессионизме, при всей его чудесности, удивительности и уже в том, что он вошёл в историю, нет вот той замечательной живой энергии, которая есть у художников Абхазии. Здесь видны люди, которые живут полной жизнью, которые любят эту жизнь, которые хотят служить ей. И это, конечно, замечательно. Я очень рад, что такая прекрасная выставка приехала к нам в Москву. Уажәы аспорт жәабжьқәа ираамҭоуп. Ажәа иаҳҭап урҭ рыхҳәааҟаҵаҩ Адгәыр Гәынба. Хәлыбзиа, Адгәыр. Бзиара бааит, Нала, хәлыбзиақәа ҳтелехәаԥшцәа. Аԥсшьара мшқәа рзы Тҟәарчал ақалақь имҩаԥысыз аицлабра дазааҭгылоит Асҭанда Оҭырԥҳа. Тҟәарчал ақалақь аҟны имҩаԥысит каратэ Сито-риу ахказы Владислав Арӡынба ихьӡ иазкыз раԥхьатәи атурнир. Уи еиҿкаан Аԥсны абиарҵәыреи аспорти рзы аҳәынҭқарратә еилаки каратэ Сито-риу афедерациеи рыбзоурала. Аиндаҭларақәа ирылагаанӡа Аԥсны абиарҵәыреи аспорти рзы аҳәынҭқарратә еилак аусзуҩцәа, азыҟаҵаҩцәеи аспортсменцәеи ашәҭқәа шьҭарҵеит Владислав Арӡынбеи Аџьынџьтәылатәи еибашьреи Лаҭатәи атрагедиеи ирызку абаҟақәа рымҵан. Иааизакны атурнир иалахәын Аԥсны араионқәа зегьы рҟынтә 150-ҩык аспортсменцәа. Атурнир алҵшәақәа шәеилҳаркаауеит ахаҿы аҽнадырраҭара аспорт адунеи аҟны. Краснодар имҩаԥысит зымаха зышьаха наӡам злахәыз тхэквондо азы иаарту аицлабра. Уи далахәын аԥсуа спортсмен Леон Ҵәыџьба, иагьааникылеит актәи аҭыԥ. Убри инаҷыданы Аԥсны абиарҵәыреи аспорти рзы аҳәынҭқарратә еилак ахантәаҩы Баграт Хәытаба дидикылеит, уи ақәҿиаразгьы идиныҳәалеит. Леон тхэквондо азы адунеи дачемпионуп, Аԥсны Урыстәылеи аспорти азҟаза ҳәа ахьӡ ихҵоуп. Иара Урыстәыла атхэквондо еизгоу акоманда далахәуп. Ашьапылампылтә клуб Аҟәатәи Динамо ахәмарыҩцәа қәыԥшцәа алҵшәа бзиа аадырԥшит. Санкт-Петербург имҩаԥысуаз Асовет Еидгыла зҽаԥсазтәыз аспорт азҟаза Пиотр Дементиев игәалашәара иазкыз ахәыҷтәы қәыԥштә турнир аҟны актәи аҭыԥ ааныркылеит. Афинал аҟны Динамо ахәмарыҩцәа қәыԥшцәа 4-1 ҳәа аиааира ргоит аҭыԥантәи акоманда Коломиаги аҟны. 75 шықәса ихыҵит аҽыбӷаҟазаразы Асовет Еидгыла аспорт азҟаза Оҭар Ҷанба. Дшыхәыҷыз напы ишьҭикааз аҽыбӷаҟазара иахьа уажәраанӡа иԥсҭазаара иагәылганы иааигоит. Лыхнытәи аҽыбӷаҟазаратә команда ахәмарҩ Оҭар Ҷанба ҷыдала дрызҟазоуп аԥсуа милаҭ хәмаррақәа, аҵәеигәыдҵа, аҽылампыл, ԥсуаҵас аҽырхәмарра. Аҽҟаза имшира аҽны идырныҳәаларц ишҭахь инеит Гәдоуҭа араион аспорттә еилакы ахаҭарнакцәа, Аԥсны аҽыбӷаҟазара афедерациа ахада, аспорт аветеранцәа. Аиубилиар излеиҳәаз ала, иааиуа ашықәс азы Гәдоуҭа араионтә еицлабра ихы алаирхәуеит, уи азы иқәра шмаҷымгьы. Ҳаззааҭгылаз атемақәа нарҭбааны ишәыдаагалоит ахш аҽны адырраҭара аспорт адунеи аҟны. Абарҭ роуп, Нала. Иҭабуп, Адгәыр. Абзиараз. Хәлыбзиақәа ҳтелехәаԥшцәа, ҳазҭалаз амчыбжь азы Аԥсны иахьаҵанакуа аҳауа аҭагылазаашьа зҭышәынтәалахо. Лассы-лассы аԥҭақәа хылалоит, амшын аԥшаҳәа иахьаҵанакуа аамҭала ақәа леиуеит, мышқәак рзы ақәабас абаа леир алшоит. Ашьхарахь асы леиуеит, уаҵәы амш аҭагылазаашьа анаранаҭоит, ихьшәашәоу аҳаирқәа ӷәӷәара лаҟәы. Уахынла шьыжьы ақәа леиуеит, ҽынла амш еилгоит. Аҳауа ԥхара 11 градус рҟынӡа инаӡоит, аԥшаласра маншәалоуп, 5-7 метр. Аԥснытәи ашьхақәа ирыԥну Аибӷа уахынла 2 градуск рҟынӡа ихьҭахоит, ҽынла 4 градуск ыҟоуп. Ԥсҳәы уахынла 3 градус, ҽынла 4 градуск рҟынӡа иԥхарахоит аҳауатә лашәақәа рыда. Лаҭа уахынла градуск рҟынӡа ихьшәашәарахоит, ҽынла 5 градуск ыҟоуп. Аԥсны амрагыларатәи ахәҭа аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауала, Гал иахьаҵанакуа уахынла 3 градус, ҽынла 9 градуск рҟынӡа. Тҟәарчал уахынла 0, ҽынла 7 градуск ыҟоуп. Аамҭала ақәа леиуеит, Очамчыра уахынла 3 градус, ҽынла 9 градуск рҟынӡа. Гәылрыԥшь уахынла 4 градус, ҽынла 10 градуск рҟынӡа иԥхарахоит. Аԥсны амраҭашәаратәи ахәҭа акурорттә қалақьқәа: Гагра уахынла 4 градус, ҽынла 10 градуск рҟынӡа. Пицунда уахынла 3 градус, ҽынла 9 градуск ыҟоуп, Гәдоуҭа уахынла 4 градус, ҽынла 10 градуск рҟынӡа иԥхарахоит. Афон Ҿыц уахынла 5 градус, ҽынла 11 градус. Аԥсны агәеисырҭа Аҟәа аҳауа ԥхара уахынла 4 градус, ҽынла 10 градуск ыҟоуп, амшын аӡы аҟәандара 13 градус рҟынӡа. Ацәқәырԥара мчыдоуп, 25-55 сантиметр. Ажәлар разгәаҭарақәа рыла, уаха асы леир, ианвар мзазы асы леиуеит. Ашьыжь аԥсҭҳәақәа агәилԥштәы еиԥшны ижәбозар, декабр анҵәамҭазы асы леиуеит ҳәа иԥхьаӡоуп. Абри ауп иахьазы, ҩаԥхьа ҳаиқәшәараҟынӡа. Абри ала амш еиқәшара аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, иаарласны аефир аҿы ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.